Saluton, mi estas Gijom. Kaj do mi esperas ke ni baldaŭ renkontiĝos ĉiuj kune en la aranĝo JES. La venonta kie mi estos kaj mi muzikumos tie. Sed nun mi scias ke do dum tiu renkontiĝo jes ĉiu foje okazas ke mi ne scias pro kio estas kvazaŭ ĝojo, amo ĉie ĉirkaŭe kaj ni tiel ĉiuj kvazaŭ pli altiĝas. Povas esti timige, homoj mi ne scias timas fali, ĉu ne? Aŭ eble simple pro la alteco homoj havas kapturnon. Mi ne scias kio okazas. Kial kelkaj homoj ne venas al la renkontiĝo JES? Sed nu, estas tiel. Pasintfoje vidu mi tiel pli altiĝis, ke mi tuŝis la stelojn. Nu, la steloj tuŝis min, mi diru. Do mi ne povas seniĝi je ili. Estas bele fakte havi stelojn sur si, ĉu ne? Do sed se vi timas, ne venu. Se vi timas pro alties, restu maljese. Ni svebos en exalties. Vi restos sur ans fan. Tene dendere ti tu bebe ti ne dendere mi tap tu l'asfalte che ne converte te bebe o sur asfalte la lei. Venu al JES.